Une mère et sa fille étaient assises, terrifiées, à l'intérieur d'une voiture. Dehors, un immense essaim d'abeilles venimeuses bourdonnait tout autour. Leur piqûre était mortelle. Elles envisageaient de sortir de la voiture, mais à ce moment-là, elles virent un homme descendre de son véhicule. En quelques secondes, les abeilles l'encerclèrent et il mourut sur place. Elles comprirent alors que sortir signifiait aller droit vers la mort. Paniquée, la mère appela immédiatement le numéro d'urgence. Mais avant même qu'elle ne puisse parler, une abeille entra dans la voiture par le système de climatisation. Au téléphone, l'opératrice dit fermement « Ne bougez surtout pas et fermez toutes les entrées d'air ». La mère s'exécuta rapidement, mais malgré cela, d'autres abeilles commencèrent à pénétrer à l'intérieur.